teman-teman, video kali ini kita membahas mesin cuci satu tabung merek SAP. Ini kondisi sudah saya perbaiki. Sebelumnya sering muncul tanda E3 atau E5, dan terkadang sistem pencuciannya tidak normal atau tidak berurut. Dari nyuci bisa saja tahu selesai, atau pengering tidak mau berputar. Dan kendalanya mudah saja teman-teman, tidak perlu multitester. Cukup teman-teman ganti water level, karena kemungkinan water level rusak. Harganya juga cukup murah, terjangkau, di online shop juga ada. Tidak perlu pakai multitester kalau tidak ada, cukup lihat kodenya dan gejalanya saja yang tadi saya bilang. Coba silakan teman-teman ganti water level ini yang sama persis kepalanya, tidak apa merek apa aja bisa, asal kepalanya sama. Tapi lebih baik lagi teman-teman menggunakan water level bawaan sendirinya. Semoga video ini bermanfaat.